Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، رحمني ورحمكم الله. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umurnya pendek-pendek, tidak sama seperti umur dari umat-umat terdahulu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan, "Ma baina sittin was sab'in." Umur dari umatku itu berkisar antara 60 sampai 70 tahun. 60 sampai 70 tahun, dan sangat sedikit yang lebih dari itu. Ya, tidak sama seperti umat-umat terdahulu. Nabi Nuh, ya, dan umatnya umurnya sangat panjang-panjang, ya. Bahkan Nabi Nuh disebutkan umur dakwah, beliau berdakwah itu 1000 kurang 50 tahun. 950 taun. Dah berdakwah doang no. Yaq poke umur dah jaq. Nah, jadi panjang-panjang. Namun umat Nabi Muhammad umurnya pendek-pendek, antara 60 sampai 70. Sangat sedikit yang lebih dari itu. Artinya bonus lah. Bonus lamun lebih lekan 70 umur ta. Ya. Maka dengan umur yang sedikit itu, Allah menjadikan waktu-waktu yang afdal. Waktu di mana seorang mukmin dapat memanen pahala di dalamnya kalau dia beribadah. Allah jadikan bulan Ramadan sebagai musim ibadah. Allah jadikan Lailatul Qadar yang jika seorang beribadah di situ sama seperti beribadah 1000 bulan. Ya, dekaq kondeq umur umat Nabi Muhammad laguq araq mpiaq dait tono jelo-jelo. Lamun te ibadah tono pada artina sinap tinggi umur ta. Karena dia memiliki keutamaan seperti bulan Ramadan, ya. Seperti Lailatul Qadar. Begitu juga seperti Zulhijjah yang sudah masuk kita, ya. Udah masuk tanggal 1 wah nangkane bulan Zulhijjah. Oleh sebab itu, epe i atas nama i ngorban, ya nak kanggo pe Memotong kuku, ya. Motong kuku. Endah kanggo motong kuku. Epe, ie atas nama ngorban. Ya, ie atas nama ngorban. Endah kanggo motong kuku. Jadi Allah jadikan ada waktu-waktu yang kita banyak pahalanya kalau kita beribadah di situ. Lamun minggu dalam pituq jelo, jelo Jumat paling hebatna. Lamun dalam taun, nano bulan Ramadan. Begitu juga bulan Zulhijjah ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Dan Tuhanmu menciptakan apa yang Dia kehendaki, wa yakhtar. Nah, ini, wa yakhtar, dan menunjuk atau memilih dari apa yang Dia ciptakan itu. Mele-mele endah, milen jelo Jumat, milen bulan Ramadan, milen bulan Zulhijjah. Kanggo-kanggo ida, ya. Yang jelas kalau kita beribadah di situ, dia ada keutamaannya lebih. Nah, para ulama berselisih pendapat mengenai manakah lebih afdal antara 10 hari pertama bulan Zulhijjah atau 10 terakhir bulan Ramadan. Mbe paling bagusna? Nah, sampailah para ulama pada kesimpulan bahwa lamun na ngitung kenjelo naja, maka 1 sampai 10 Zulhijjah ne paling bagusna langan ta ibadah. Laguq lamun na ngitung kelem naja, 10 terakhir bulan Ramadan. Nono paling bagusna langan ta ibadat itu no. Artinya berlipat kali ganda anukna, pahalana ta ibadah tu no. Lamun kenjelo nene ya. Nene wah tanggal sai sampai Lebaran tanggal 10 ya. Nah, dan ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, dekaq naraq waktu-waktu i utama tene laguq gina liwat doang. Wah, pida puasa ke liwat doang. Ya kan? Ngenangna doang ita. Ya empoqna, na bagus-bagus siq ta lamun ta bedait barang iya no. Zulhijjah liwat, Zulhijjah taun laeq araq endah. Laguq bagus ke siq ta ngisi iya? Nono jadi pertanyaan. Makanya ada yang disebutkan enam, lima. Datang timpaq manusia, laguq liwat endah iya. Tergantung manusia nono jakan na bedait, bagus ke siq na memperlakukan dia, apakah bagus dia diperlakukan? Nyambut dia, ngisi iya kah? Nah, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ya, manfaatkan lima perkara sebelum datang lima perkara. Artinya datang ya timpaq manusia, laguq gina liwat endah, gina lalo kah. Ya empoqna sebelum datang ni lima, lima datang, laguq gina lalo, gina datang lima malik, gitu. Apa-apa ya no? I pertama, syababaka qabla haramik. Masa mudamu sebelum datang masa tuamu, pikunmu, masa pikun, masa bajang. Bajang non datenginne timpaq lapuq manusia, i tinggi umurna. Nah, laguq dekaq nang geto liwat ya, ilang ya, datanglah masa tua, masa pikun. Nah. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Dalam surat Yasin, barang siapa yang Kami panjangkan umurnya, sian tinggi, sian tinggi, sian kurangin Kami. Sian kurangin Kami penggitaqna, sian kurang. Sian kurang, sian kurang. Tenagana dateng jaq ie mudana, kuat, laguq sian kurang, sian kurang, sian kurang. No. Pendenger ta, bahkan pengingetan ta no. Mun tawah lokaq pikun jaq, ape ke gaweq te tongoneq lemaq ye tenget ya wah. Ayai ginang munang panjangang umurna, ginang kurangin. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Nano pertama, syababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik. Masa sehatmu dateng timpaq selapuq manusia sehat. Laguq liwat ya, dateng masa sakit. Wa ghinaka qabla faqrik, masa ya cukupmu, kekayaanmu, masa kaya sebelum datang kepakiran. Wa faraghaka qabla syughlik, masa luangmu, masa sempatmu sebelum datang masa sibukmu. Wa hayataka qabla mautik, dan hidupmu sebelum datang kematianmu. Marene i gina bedait manusia barang ia, laguq gina liwat doang. Pada angkuna siq bulan Ramadan, bulan Zulhijjah. Dateng ia ndaq bedait ita, laguq gina lalo, gina liwat mesi. Nah, jadi bulan Zulhijjah nene adalah bulan yang mulia dikatakan. Lamun ta ibadah itene lain ya ibadah ta itene siq ibadah ta pin bulan-bulan lain ne. Lebih-lebih 10 pertama bulan Zulhijjah nene. Lain ya siq ta ibadah pin hari-hari yang lainnya. Kumbenake empokna utama ya. I pertama alasanna kumbena empokna utama 10 hari pertama bulan Zulhijjah nene, itono langanda Nabi Musa janjinda siq Allah Ta'ala gin nerima kitab Taurat. Sepuluh apa? Allah Ta'ala berjanji ya. Allah Ta'ala berfirman, "Wa wa'adna Musa salasina lailatan." Dan telah Kami janjikan kepada Musa untuk memberikan kepadanya Taurat, kitab Taurat, dan bertemu dengan Allah di Bukit Tursina sesudah berlalu waktu 30 malam atau 30 hari. Ya. Nah, janjinda kun siq Allah Ta'ala dalam jangka 30 jelo ke depan, gin ta bedait Musa, gin ku ngembeng ipe kitab Taurat. Disebutkan para ulama, embe ke bulan apa ke langanda berjanji no? Bulan Zulqa'dah. Bulan Zulqa'dah 30 jelo. Itu no langanda berjanji Allah Ta'ala. Jelo ke-30 jaq, itu no langan ku mbeng ipe. Akhirnya seneng Nabi Musa janjin keto. Gin bedait barang Allah Ta'ala pun ni, gin nerima kitab Taurat. Akhirnya ngisi da ya siq puasa, da kun ida Nabi Musa. Selama 30 jelo bulan Zulqa'dah puasa ida. Nah, setelah 30 jelo, romboq da de kun ia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa atmamnaha bi asyrin fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah." Dan Kami sempurnakan jumlah malam itu dengan 10 malam lagi. Setelah na 30 jelo, oh, karingah pulu Musa. Ia na nengka 30 nene. Karingah pulu, ku romboq ia karingah pulu. Romboq da siq Allah Ta'ala. Terusang da ia puasanda Nabi Musa. Nah, setelah 10 hari ngembeng dalah Nabi Musa, itu no bedait barang Allah Ta'ala bin Bukit Tursina. Ngembeng ida kitab Taurat. Nah, sehingga diabadikan ya, 10 hari bulan Zulhijjah, pertama bulan Zulhijjah ne, hari pertemuan Nabi Musa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ia empokna ya, ita warga Muhammadiyah no, ia ta alergi dengan peringatan-peringatan itu. Bahkan di dalam banyak momen itu, peringatan-peringatan itu dijadikan hari raya. Ya. Nah, nene pertemuan Nabi Musa doang dijadikan hari raya Zulhijjah. Begitu juga angkunda Allah Ta'ala nyelametang Nabi Musa lekan Fir'aun 10 Muharram. Itu no ta langan ta ibadat, puasa Asyura dan lain sebagainya. Sehingga dengan Muhammadiyah jaq ina kumbe-kumbe memperingati hari lahirnya Muhammadiyah misalna, milad, milad Muhammadiyah. Ya. 8 Zulhijjah. Ya, milad, milad Hijriah nah Muhammadiyah. Tidak mengapa. Di dalam banyak momen juga, di dalam Islam juga diperingati dia hari-hari tertentu, ya, hari-hari tertentu itu. Nah, nono yang pertama nyebapang bulan Zulhijjah menjadi mulia. I kedua, bulan Zulhijjah di antara bulan haram, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah itsna asyara syahran, 12. Di dalam ketentuan Allah, pada hari Allah menciptakan langit dan bumi. Jakanda miaq langit bareng bumi nene, wah mpiaq itu no lengan tentuang jumlah bulan. Itu no lengan tentuang ya. Ya pun mpiaq masih langit bumi, jakanda miaq ya, itu no wah tentuang dah luiq ulan nah. Pira? 12. Minha arba'atun hurum. Tentuang dah endah itu no empat bulan ngarna bulan mulia, bulan haram. Haram itu no dengan perang. Ya. Nah, disebutkan bulan haram no Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, terus Rajab. Telu berurutan. Sai antara diapit oleh dua bulan, yaitu Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, ini ngarina bulan haram. Jadi kenapa bulan Zulhijjah itu menjadi bulan yang mulia? Karena dia di antara bulan haram. Kemudian yang ketelu, kumbena empukna mulia bulan Zulhijjah? Karena pin bulan Zulhijjah nene langana puncak haji. Bulan Zulhijjah langana puncak haji. Nah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Haji itu ada di bulan-bulan yang maklumat. "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj." Barang siapa diwajibkan untuknya haji, maka jangan dia berkata kotor, jangan dia berkata fasik, dan jangan dia berdebat ketika haji. Ya, berdebat. Lamun tetarik secara luas dengan iwah nambang no masuk dalam ayat ni. Ya, jangan dia banyak berkata rafas, jangan dia melakukan kefasikan, dan jangan dia berdebat di saat haji. Nah, bekereok. Lamun ta haji dukun apa, jakan te tono pin Mekah no mele ente bekereok doang dukun. Beleq cobaan ta. Mele ente bekereok doang dukun tono, beleq cobaan ta. Aren jaq ite pada-pada musafir kan. Mele ente bekereok, mele ente lawan ia dukun ketua kelompok no. Mele ente mencak, mele ya tetaatin ia kah? Nele kak ta, ya temele. Nono godaan ta dukun. Jakan ta haji. Yang pada Allah Taala berfirman, "Wala jidala fil hajj." Janganlah engkau berdebat ketika haji. Ya ulaq berdebat. Teh neka ketua kelompok turut. Nah, hei. Kemudian yang keempat, berarti ketelu, kumbena pun bulan Zulhijjah menjadi bulan mulia karena itu no puncak haji. I keempat, Allah bersumpah siq 10 hari pertama bulan Zulhijjah ni. Allah lamun dah bersumpah berarti ida bersumpah siq sesuatu yang besar. Ia daging bersumpah mun ena beleq apa-apa. Allah berfirman, "Wal fajri," demi waktu subuh. Waktu subuh, waktu beleq. Nah. Ia na kanggo taremehang ia waktu subuh. Karena waktu subuh ensaksiangna siq malaikat, apalagi tasembahyang subuh ensaksiangna. Itu nu langanna begenti malaikat no. Ingawasin nita, ika kelem gina tayak itu no nggentina siq ingawasin nita kenjelo pin waktu subuh. Nah, sehingga Allah Ta'ala beketuan nekun ida, "Kumbe kia hambangku nene, apa ke gawena kekelem no?" "Oh, ngenangku ya jakanna sembahyang subuh." Ya, mpokna sesuatu yang besar. "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Allah, berikan keberkahan timpa umatku di waktu subuh, di waktu pagi hari." Nah, itu no langan harus banyak berdoa pun waktu subuh. "Wal fajri," dan demi waktu fajar, waktu subuh. "Walayalin asyri," dan 10 malam. Ada yang mengatakan ni maksudna walayalin asyri nono 10 malam terakhir bulan Ramadan. Namun jumhur ulama mengatakan maksudnya adalah 10 hari Zulhijjah. Ngerina walayalin asyri, dan demi malam yang 10. 10 hari Zulhijjah. Kemudian yang kelima, mengapa bulan Zulhijjah na menjadi bulan yang mulia? Karena taibadah itene memiliki keutamaan yang sangat besar dan dicintai oleh Allah. Sering terdengar ya hadisna ya. "Ma min ayyamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hazihil ayyam," yakni ayyamal asyri. Tidak ada satu hari, hari-hari yang lebih dicintai oleh Allah seorang hamba melakukan amal soleh di situ kecuali hari yang 10 ini. Ya, paling demenang dah Allah Ta'ala tanggawe amal soleh. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Tidak juga dengan jihad di jalan Allah? Qala, "Walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali falam yarji min zalika bi syai'in." Tidak juga dengan jihad di jalan Allah kecuali orang yang berjuang, yang berperang dengan membawa harta seluruhnya, membawa jiwanya dan tidak ada, dan dia mati, hartanya diambil. Baru dia bisa menandingi ibadah yang kita lakukan di 10 hari bulan Zulhijjah ni. Nah, ini di antara keutamaanna bulan Zulhijjah. Keutamaan terakhir, kumbena bulan Zulhijjah nene 10 hari pertama nene menjadi utama karena itu no araq hari Arafah. Nah, hari Arafah. Ya, hari Arafah. Di mana jamaah haji wukuf di padang Arafah atau tajak tanggal 9 ya. Namun insya Allah padalah, baik itu secara pemerintah maupun wukuf di Arafah sama padalah. Insya Allah tanggal sai endah nengka bagi pemerintah lah deh tanggal sai. Sehingga telebaran jelo apa? Rebo deh. Jelo Rebo. Barang kita lebaran, insya Allah. Karena derajatna wah tinggi neka. Beru kumanto beru. Anu na pras sidang isbat. Derajatnya sudah tinggi. Insya Allah sama. Kumbena hari Arafah nene menjadi hari yang mulia? I pertama, karena hari Arafah itu nu langanna sempurnayang agama Islam. Itu nu langanna sempurnayang agama Islam. Jadi ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina" no turun di hari Arafah. Jakanda wukup Nabinta. Ya langanna turun kabar gembira ne bahwa Islam nene wah sempurna, wah ngaturna lapuq idupta. Jalan-jalan ni nemang ita timpaq sorga, wah bue turunang da siq Allah Taala. Apa-apa i njoqang ita leq neraka, wah bue wah sampeang da, wah bue ngatur da siq Allah Taala dalam Al-Quran. Sehingga turun ayat ne, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Sehingga araq dukun dengan Yahudi, ya, datang timpaq Umar bin Khattab. Suatu hari, jakanda jari khalifah Umar bin Khattab nih, jangan jadi presiden lah. "Ya Amiral Mukminin," naka, "Wahai Amiral Mukminin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha." Ada satu ayat, katanya, di dalam kitab kalian yang kalian selalu baca. "Lau alaina ma'syaral Yahudi nazalat latakhadna dzalikal yaum 'idan." Seandainya pin kami langan turun, sayangna ya na turun pin kami dengan Yahudi. Pinepe langan turun dengan Islam langan turun. Seandainya na turun pin kami, gin kami jari yang jelo turunan ono sebagai hari raya. Naka dengan Yahudi datang timpaq. Gin kami ngebeleq iya, kami mengadakan peringatan. Gin kami maulid. Nah, naka. Gin kami maulid. Gin kami rayaang, ya. Jelo na turun ayat nene. Qala, "Ayu ayatin?" Ayat apa kenono? Deka Umar bin Khattab. Qala, dia membacanya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Bacana kun ya siq dengan Yahudi ne. Qala Umar, apa kata Umar? "Qad arafna dzalikal yauma." Entoang kami langan turun ayat nini. "Wal makan allazi nazalat fihi," dan tempat di mana dia turun. "Ala Nabi sallallahu alaihi wasallam," kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "wa huwa qaimun bi Arafah." Pada hari itu, pada waktu itu Nabi sedang berdiri di padang Arafah, nyampeang khutbah. Tiba-tiba turun ayat "Al-yauma akmaltu lakum." Yauma Jumu'ah, pada hari Jumat. Nah, iya langan turun di Arafah tanggal 9 berarti, ya. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Kemudian, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Annahu yaumu idin li ahlil mauqif. Bahwasanya hari Arafah itu adalah hari rayanya orang yang sedang berwukuf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna yauma Arafata wa yauman nahri wa ayyamat tasyrik iduna ahlal Islam." Sesungguhnya hari Arafah dan hari Nahar, hari menyembelih, dan hari tasyrik, ya, 11, 12, 13. Iduna ahlal Islam. Idullah adalah hari raya kita umat Islam. Wahya ayyamu aklin wa syurbin. Dan itu adalah hari makan-makan dan minum. Ya mpoqna, ya na kanggo ta puasa itu no. Ya, tanggal 10, 11, 12, 13. Ya na kanggo ta puasa. Karena hari-hari makan-makan, hari makan-makan dan minum. Dait itu no masih kanggo ta nyembelih, masih ngitung ya. Kita ngorban. Ya, ya na mesti jelo lebaran no ta nyembelih. Tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Berarti Kemis, Jumat, Sabtu masih kanggo to no ta nyembelih. Ya. Ya, itu. Annahu yaumun aqsamallahu bih. Yang ketiga, hari Arafah adalah hari di mana Allah bersumpah dengan hari Arafah itu. Di dalam surat Al-Buruj, Allah berfirman, "Wa syahidin wa masyhud." Dan yang menyaksikan, demi yang menyaksikan dan yang disaksikan. Yaitu Allah menyaksikan jamaah yang sedang wukuf di padang Arafah. Saksiang da langsung, siaran langsung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mpoq da Allah Ta'ala mendekat deko ida. Allah deket ida. Laguq pada hari Arafah deket. Semakin dekat dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau dekat sudah. Allah mendekat, ya. "Innallaha la yubahil malaikata bi ahlil Arafah, yaqul, 'Unzuru ila ibadi sya'san ghabran.'" Allah membanggakan orang-orang yang wukuf di Arafah kepada para malaikat. Allah berkata, "Lihatlah para hambaku, mereka dalam keadaan kusut dan berdebu." Ya, kita ada siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan-dengan ni wukuf no. Nah, ita yaq tawukuf no sunnah ita puasa. Sunnah ita puasa. Lamun dengan wukuf jaq, tidak dianjurkan untuk berpuasa. Lamun ita, itene pin bale sunnah ita puasa. Ya. Faqad warada an Abi Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an saumi yaumi Arafah. Diriwayatkan dari Abi Qatadah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang puasa di hari Arafah. Nabi menjawab, "Yukaffiru sanatal madiyata was sanatal al-qabilah." Menghapus dosa yang sudah lalu setahun dan menghapus dosa setahun yang akan datang. No keutamaanna. Nah, sering ita nyampeang ya, timpaq ependi. Lekan hadis nene para ulama berkesimpulan ya. Di dalam kitab, hah? Gin taidup, gin taun dateng. Ngono ya keutamaanna. Gin taidup, gin taun dateng nah. Mudah-mudahan ta bau puasa itene. Harapan kai taidup, mudah-mudahan sih. Ya nalekan Nabi jaq ne laguq kesimpulan para ulama. Kesimpulan para ulama ne. Ayai puasa hari Arafah gina ngampunin dosana setahun yang sudah lalu dan setahun yang akan datang. Nah. Nah, terus teluiq dekuq maca doane. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jakan tepuasa no. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairud du'a du'a'u yaumi Arafah." Sebaik-baik doa adalah doa di hari Arafah, terutama dengan wukuf. Itu no langan luiq berdoa. Sebagus-bagus doa. Lamun tarik lebih luas, ita endahi puasa no, taluiq berdoa tono. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan sebaik-baik yang aku baca, yang aku zikirkan, dan nabi-nabi sebelum aku, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, nene tabaca neluiq jakanta puasa Arafah. Ya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wallahu ta'ala a'lam. Di antara keutamaannya, ya, hari Arafah itu, itono langanta bejanji endah. Sebelum ta empiaq siq Allah di alam arwah. Sebelum tajari timpaq bumi nene kan kumpulang itah lapuq ta. Kumpulang itah lapuq ta. Makun bele anu dekun itah. Reki. Waktu nono. Makun bele reki. Yaq tajari manusia masih. Mungkin dalam bentuk roh masih. Nah, Allah beketuan itono kan. Alastu bi rabbikum. Pe aku ke aku jari Tuhan pe. Qalu bala. Alapuq ta rekun bejawab, Aoq. Laguq yaq tenget dia. Yaq tenget dia, no, no. Piran ke. Inono terjadi hari Arafah. Langanna terjadi, nah. Ketika kita mengambil janji, ya, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun gin pejari, mun gin kupiaq pepin dunia, pe aku ndeq. Jari Tuhan pe. Aoq, teka dukun bejawab lapuq ta. Ya. Wallahu ta'ala alam. Nah, itu terjadi di hari Arafah. Pin hari Arafah endah yang keenam, yang terakhir, kumbena hari Arafah menjadi hari yang mulia. Annahu yaumu maghfiratiz dzunub wal itqi minan nar, wal mubahati bi ahlil mauqif. Hari Arafah adalah hari di mana Allah mengampuni dosa dan membebaskan manusia dari neraka. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min yaumin aktsara min ay yu'tiqallahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah." Tidak ada hari di mana Allah banyak memerdekakan hamba dari neraka dari hari Arafah ini. Wa innahu layadnu, Allah mendekat. Summa yubahi bihimul malaikah. Allah mendekat kepada orang yang sedang wukuf. Kemudian Allah membanggakan orang-orang yang sedang wukuf itu kepada malaikatnya, "Ma arada haula?" Apa ke kemeleqna dengan-dengan ni Arafah ne gin ku kabulang ya. Adakah kun Allah Ta'ala timpaq dengan ni wukufna. Wallahu ta'ala a'lam. Kemudian, ibadah-ibadah gin ta gaweq pin jelo pertama bulan Zulhijjah ne. I pertama, kanggo ta puasa lekan tanggal 1 sampai tanggal 9. Ijaq melena. Jemaq, lekan jemaq. Atau tepilen ke Senin Kemisna, yena kumbe-kumbe. Lekan jemaq, yena kumbe-kumbe ndah. Ya. Boleh. Mun yena bau lekan jemaq, lekan tanggal 1 sampai tanggal 9, ba tanggal 9 no doang. Ha, ngarena puasa Arafah ne. Kumbe? Ao, nono doang harapan tana. Ya. Karena puasa ni puasa amalan berat, ya. Yang pada Allah Ta'ala berfirman, ya, "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Puasa nanu untuk aku dan aku akan memberikan balasannya. Akan langsung memberikan upahnya. Nah, mun yaq na bau lekan tanggal 1 sampai tanggal 9, tanggal 9 doang. Langan ta puasa. Aina puasa Arafah. Kemudian selanjutnya membaca Al-Quran, ya. Membaca Al-Quran. Memperbanyak zikir. Ya, memperbanyak zikir. 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Memperbanyak zikir. Nah, lamun na zikir, dua ngaranina, laguq kita bahas pin minggu depan, insyaallah. Zikir muqayyad, zikir mutlak. Zikir muqayyad, mulai talapasang ya wah lekan hari Arafah. Lekan lemaq ta puasana, lekan subuhna. Itu no langan ta takbir. Jeraq sembahyang. Lekan jeraq sembahyang subuh, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha, itu no mulai wah. Lekan hari Arafah. Sampai telep jelo pin hari terakhir, hari tasyrik. Pin jelo Sabtu no. Imunita, ya. Karena takbir muqayyad. Dan seterusnya. Haji, kemudian berkorban. Berkorban. Endah. Wallahu ta'ala a'lam. Mungkin tecukupang sampai tene pengajian ta. Nah, maraq kepe beketuan. Ini persilahkan. Bukan HP, HP. Apa objek itu?